bro. He said I was taking a big axe. No, he's not. See sobib ka, et seda on juba kaua seal käinud, sinna juba, et on juba siin. Näitab ka, et aeg on mõelda. Ja siis küll on. Ja see punktis on parem kui rohkem, siis üle mingud, siis pimed siin on loomad. Las kohtu. Sound rolling? Camera? Scene? Pad 1, shot 3, take 1. Next. Teise korgi leidsid üles nii lõpuks. Ma arvan, et see alla kuhu. Alla kuhu. Alla kuhu. Taad neid põlga. Jaku, mõtle kiiresti välja alla kuhu. Kuhu. Võtta suhu. Võtta suhu. Keskemalt. Tema peal siit viie poole taan, mõtle, mis näed. Praegu üks. Siit. Põhimõtteliselt lõikast. Niimoodi. Näha ka oleks. Okei. Siit. Põhimõtteliselt jah. Tavai, teeme. Sa ei saa ju seda maja ikkagi. Mine näeme natuke. See on perspektiivi asi. Tõp. Vasak kule. Näed, see ei lähe. Aga miks seda maja ei või natuke jääda? Teeme ühe testi vaata. Teeme testi jah, pane jääda. Muidu on nimetud see, me räägime, teeme. Action! Aga pange fooks paikides. Mida? Seda on peegeldada. Kuule, kas sa saad järgi? Kus on see? Valgus peegelde. Selles mõttes ma ei tea, kas sa bännid kaasa ka? Jah. Jah, siis ma tulen. Pean oota, kelle las keegi toob ära, all on see reflekas. Taivo. Toa reflekas. Vaikus, filmime! Aks! Võib-olla ma teise näppu kompis. Lihtsam ma ei vaadi. Ai, nii on parem. See on kontinuutia kõrge. Kuidas paistab peal? Üks asja, mida ma õppisin töö juures. Kui sa näed, et kaamera kukub välja, kui sa ukse lahtid jalaga vaata. Jah. Kohe. Kõrge kanna. Kutsu.
Kas teeks praegu niimoodi, et Einar ja Peetri ja teised lähevad korraks välja ja Indrek ja Jakko jäävad siia? Tahaks, et see kaamera ikkagi viisakaks. Minge palun ära. Tere, ma tulen maalt. Siis me võiks teha siit muuga kaugema, siis on pikema sõidu. Liikumine jääb sisse, see liikumine